Коми водзӧ збыльмӧдӧ «Профессионалитет» федеральнӧй уджтас. Такӧд йитӧдын Сыктывкарса вӧр овмӧс техникумын котыртісны восьса ӧдзӧсъяслысь лун. Ӧкмысӧд классын велӧдчысьяс пыдісяньджык тӧдмасисны выль специальносьтъяскӧд. Та йылысь водзӧ миян сюжетын. Когда через нее смотришь просто так, она, вот можете посмотреть, да, все видно. Но когда зажигается дуга, она резко темнеет. Тайӧ школьникъясыс регыдӧн вермасны лоны студентъясӧн Сыктывкарса вӧр техникумын. А сідзкӧ, лоасны ӧтпырйӧ и «Профессионалитет» проектлӧн участникӧн. Кык тӧлысь сайын техникумын заводитіс уджавны тайӧ программаыс. Мастерские оборудованы у нас по утвержденным работодателем и проектным офисом инфраструктурным листам. Мастерскӧйяс миян уджалӧны удж сетысьяскӧд сёрнитчӧм серти. Ставыс лӧсялӧ производстволы. 2000 квадрата метра пасьталаын. Дзик выль оборудование лӧсялӧ ӧнія кадся корӧмъяслы. Тайӧ оборудованиеӧн уджалӧны став гырысь овмӧсъяс. Сідзкӧ, челядь велӧдчӧм помалӧм бӧрын лоасны дасьӧсь пыр жӧ кутчысьны уджӧ. Став производствоыс лоас налы тӧдса нин. Тайӧ профессиясӧ ме выбӧрті, потому что зэв перспективнӧй. Меным кажитчӧ татӧн велӧдчынысӧ. Ме студент, ме думайта, верма велӧдчыны помӧдзыс и мунны водзӧ высшее обучение вылӧ, инженернӧй вылӧ. «Профессионалитет» — тайӧ торъя велӧдан программа. Кык воӧн позьӧ босьтны профессия, а куим во мысти лоас диплом. Сейчас у нас теория, и где-то после Нового года. Ӧні нин миян мунӧ теория, а выль во бӧрын лоас практика. Миянлы сэтшӧм нин окота веськавны выль мастерскӧйясӧ. Проект «Профессионалитет», он уникален тем, что, во-первых, с нами всегда с первого дня проекта наши работодатели, друзья уже, партнеры. Мыйӧн тайӧ проектыс тӧдчана: медводдза лунсянь челядькӧд топыда уджалӧны специалистъяс. Накӧд ӧтвылысь ми лӧсьӧдім велӧдан программа. И студентъяс медводдза лунсянь ветлӧны практика вылӧ овмӧсъясӧ. Тӧдмӧдӧны выль позянлунъясӧн и сиктса школьникъясӧс. Октябрь чӧж налы нуӧдасны тӧдмасян занятиеяс. Вермас лоны, во мысти нин найӧ воасны татчӧ студентъясӧн.